Hallelujah. Amen. Topa mitana ngatahen. Amen. Tonina topa na amani pini siang tonite topa na atakin muak sakik temanai topa min pan masahang. Amen. Lai siang to mun kanung sim pandingina to kitcheng na kiap na ivek pina ilung sim ipum pi ngai suna ken to topa king apina asiang to biak biak na asiang to pa to na topa king nei thina dingina ivek pi na kiam na han nei dingina khat beng zon no ming iom namun tek panina na sem namun panai zongina lup na panai zongina mate phong to kian the manina po khat tv mai zong hi khading ai zongina topa khat ve phat khomina topa mai topa khepung zon khom dingina khat ve zon no ming topa tunga ilungdam na bang chebang topa phat ding hiam chile i topa pen ahoy pasian hi a ama pen na kem pu apiang sak a hi na thu khat ve akamal tung to na khat ve sim king no ming late number zal som li lenga kapasian le ka kumpi pa o nangma hongpa to in aton tungin nangma min kaphat phat ding hi nisimin nangma hongpa to in aton tungin nangma min kaphat phat ding hi to pa lian hi nak pi taka phat ding hi a ama lian na ngai sut zo ding hi lo hi akhang in nangma na septe ki phat ding a awang lian na bol na te ki gen ding hi nang ma liet na le namin chan na alam dang nang ma sep na te kalung ngai ding hi mi te in awang lian nang ma bol na te tang ko ding a ke ma in nang ma liet na kapulak ding hi amau te in nang ma liet na namin chan na gen khia in nang ma thuma na nak pi in sading u hi to pa dikin happy na ne ya he hakin ina kip lian pi ne hi to pa pen mi kem pe tunga hoya ama bol sa te kem pe tunga ama happy na om hi to pa o nang ma sep sa te kem pe win nang tunga lungdam na hongko dingu a nang ma mi siang tho te kem pe win nang ma hong phat ding u hi amau te in nakum pi amin than na genin navang lian na thu sud ding u a va awang lian nang ma sep na te le nakumpi gam hoi na amin than na te mi hing ta te tunga ki thei sak ding u hi nakumpi gam pen aton tunga om kumpi gam hi a nau na in khang ton tungin akep hi to pa pen ama thu te kem pe wa thu tak a agam tat na kem pe wa happy na anehi isim kiat kamal to pa na ete tan jading na chupang piak sakta hem ito pa pen happy na to kidim to pa pasiani phat dingin akilom to pa hi pe manina khat ve ilung sim ingai suna kem pe to pa maya to pa asyang to takin na ma kong benwam hi nang ma hoi na atakin tunin na kamal tung ton unga sakin china ilung sim ingai suna kem pe khat ve ki ap komina to pa mai kepung khat ve zon komni hallelujah to pa pasiana nang mapadingin na topa kom na mumun panina topa biak bu panhitan na topa pasimun tuam panina topa kiging sai na topa nang makipong utuan topa hotel lung sim ngai sunakem pe nang maya asyang chonang tuisak ta in topa to bik chamlo nisim nai sim nang ma ong phaso ton tu nang ma hoi na nang ma len na te again na ta te ong hisak ta in topa tuak haksan na teu topa kaboy na teu bigyan siya na to topa kahun be hinon login topa nang ma phat na to nang ma hoi na te aton tungin topa again na ta te kahinuang tao hi topa nakamal ma bang topa ko telung sim nang man ung hein la topa nang ma kianga topa kong ki a pu hi topa nang ma atakin ung longin la kong phat dingu topa hela te thupa piak sakin kong phat na ding te wa ko telung sim kem pe topa nang ma ung hei sakin la nang ma ya asyang tho nam tu sakin uhon sakin topa ka khamit te ong hongila topa nang ma atak atu zoin ung musakin topa ka zakli utu la kem pe zo nang ma tupa piak sakta in ka tel sao zo hi khaman te azong atuk zoin nang ma hopina kanga nau ung hisak niat ta in jesu kasimin to tunganin kong kya hui topa pasian amen hallelujah effect pina ding to in atum man akikel ngelo aton tung akip topa phatna nei khom zia zia ding a hoi pasian china topa min phatna nei khom zia zia ni
Hallelujah, tumpa ng manahoy. Hallelujah, tumpa na bisya, tumpong panuhi. Tumapasyan kikel ngayon na inalyan yan so hilo sang penakilang to ng bang pasyarong no navalan na del so hilo na kumpigang pilingelo sinazong len solo leto na so hi Zomi ahoy pasian nanganin ng dali. Hallelujah, tumpa ng manahoy. Apalit tumpa na bisya, tumpong panuhi. Tumpan pasyan, kikel ngayon pasyan. Tumpan pasyan, kikel ngayon na inalyan yan so hilo sang penakilang to ng bang pasyarong no navalan na del so hilo na kumpigang pilingelo sinazong len solo letong na so hi Aton ahoy tumpa. Aton nang ahoy Min kempel ng pamilya peso. Min kempel ng pamilya peso Valele kempelin namin ang pati minang kempel ng hongya uhi namin tangi ng nalyanin ito ba Pamilya nakutin nalyang pisenso malamutin nakusunomi ahoy pasyan nangarin ng daling Leitong kempel ng nahogi. Leitong kempel ng nauhi kahinating ng kumpyahi kalusing kempel ng bekong iti Leitong kempel ng nauhi kahinating ng kumpyahi kalusing kempel ng bekong iti Leitong kempel ang tumpa pagkonsensari. Leitong kempel ng nauhi kahinating Kaya kempel ko ng magkahong magkoy. Kalungsong kempel ko ng may kumpi. Leitong kempel ng naugi. Leitong kempel ng nauhi kahinating ng kumpyahi kalusing kempel ng bekong iti Valele kempelin namin ang pati minang kempel ng hongya uhi namin tangi ng nalyan ito ba Pamilya nakutin nalyan pisenso malang kutin nakusunomi ahoy pasyan Valele kempelin namin ang pati minang kempel ng hongya uhi namin tangi ng nalyan ito ba Pamilya nakutin nalyan pisenso malang kutin nakusunomi ahoy pasyan nangarin ng dali Kote beng zezen ko tumpa kami patoy kom zezen yamen. Ahoy pen ito pa hi. Ito pa na kilom na inilo na takina. Ito pa inan ite hongbara. Ihoy manhilo ito pa happy na ham hiuti natin. Itsang ito na ito pa ina ito pa happy na ham. Ito pa ahoy natin kapilong na kom man pananay kom na ni. Akilom lobi at
cha halupi nong hinan ke hong bang li ka sen man hilo ka hoi man hilo nong happy na hang baby mi hai mi tiêu tế mi hao mi song pe na inan te dan nei lo nong happy na ha lungdam ki pagi ka kha to nang ko ya hi to pa okay lungdam lai ke dong ina ken chim take nang na hoi hi nang na lia hi na ki lom hi tam gen so hi ke kilom lo pi a ki lom lo pi a cha han lo pi to pa na na ke hong ba ai te hoi man lo to pa e pina ka set man hi lo ka hoi man hi lo nong happy na hang beki mi hai mi pinte mi hai mi pil te mi hao mi song te na in nan te dan nei lo nong happy na hang lungdam ki kahit pagi chay sound to pa na makahong ka tao kha he to nang ko ya hi to pa on to pa okay lungdam lai ke nong ina get to take nang na hoi hi nang na lia hi na ki lom hi kam gen so hi to pa okay to pa okay lungdam lai ke nong ina get to take to pa na hoi he nang na nang hoi kanyang hi galing to pa nang na lia hi na ki lom hi kam gen so hi ke hallelujah
Uten au te khat ve to pa maya min si khom di I to pa hoi na te khat ve lung ngai khom ni dawi kum pi pain bang na chi hiam ilung sim kem pe to pa khiang khat ve nga in hiak sana kem pe so khen lai siang thong mun khat sim nom lai den ai sim ma ban khat ve sim nom lai la te namba za le som ni le nga na som le li panina som ni le khat dong sim ning to pa in apung mi te kem pe hu a niam sak na anga mi kem pe siang tho sakhi nun tang na anai kem pe te mit in nang hong enua nang main ahun atun chiang in amau te an na va khi nang main nakuto honga nun tang na anai kem pe te de na nalung kim sakhi to pa pen ama na sep na kem pe wa tang tunga agam ta na kem pe wa he pi na ne hi ama asam mi kem pe ama asam mi kem pe lung sim tak to asam mi kem pe te khianga to pa na hi ama aza tak te kem pe de na tung saka amau te ki ko na zong za in amau te hon khia hi to pa in ama ai te kem pe ke ma ai hangin migilo te kem pe ama in su se ding hi to pa ka phat ton tung dinga mi kem pe in aton tung in ama min siang tho phat ta u hen hallelujah uten au te I to pa ngin na te ki ching hi tunin ilung sim kem pe to pa khiang khat ve zuan ding in to pa phat ding in khat ve zon nom lai uten au te I to pa in ama ai phat tak chiang in ilung sim kem pe I piak tak chang in to pa ai te to ngoma ai te to nai takin ngom hi uten au te imit to mu thai lo yang ai zong in to pain ai te to ungom khom a hi lam khat ve ung thei sak no mi mu thei ke ma hang ai zong I to pa ai te to nai takin ungom a hi lam khat ve ngai sum comment to pa phat khom ni hallelujah I to pa bang a hoi om lo hi to pa bang om lo hi to pa nam ma kong nei kham man Lungdam to pa na min sia to a hoi pe to pa lang ma hi na ke nang bang qua đang ôm kề tô pa nang bang qua đang ôm của tên ao tê hi tô pa bang qua đang ôm lôi I sắp chiang in Dongh à I đã nào hết lên I tô pa với ôm hi I lung thang na kem với ôm thầy yak san na kem với ôm thầy I tô pa ôm với ôm hi I mel thầy tê kinh sang ngâm tê kinh quay mà lại khăn về ni về chiang in ao hi thầy mà đi hi à to tụi kinh qua mà đang thu sâu lôi aton tungin omu ni nga kingen din ito pa he hong bia hong pa toyo a xiang trâu vang liên tô pa o sang pe pa o hong liên sa gu o nang ba qua ôm lâu hi ô đằng ba qua đằng ôm lâu hi nang bang qua đằng ôm lâu hi sa pen le alian pe nang bang qua đằng ôm lâu hi sang pen lian pe to be there ito pa bang min ngai đằng ôm lâu hi nang bang lâu hi nang ma hong pa sak thei na manin kalung dami to pa dak biak hong siang tho hong sak na hong pa sak thei na manin Lungdam to pa na ma hoi lo hong ya hallelujah to pa na mi siang tho hong pa to you a siang tho vang liang to pa o sang pe pa o ito pa ongin bang ongin om lo he ito pa ongin sak bang ongin sak om lo he ito pa ongin sak om lo he nang bang kwa dang om lo he nang
pa sampai liante to be bed nang mang min ngai dang om ki to pa nang bang bin ngai dang om lo min tan na ke pe nang ma hong piao bin chân na te nang hong piao nge hong pa to nge hong biao hong pa tôi a xiang châu vang liang tu pa o sang pe pa o hong liang sa gu o nang ba qua đằng mong lâu hi o nang ba qua đằng mong lâu hi hong piao nge to pa hong biao hallelujah to pa nang ma hong piao hong pa nang ma hong pa to to pa nang ma a xiang châu vang sam na hong dong de hong de hong su nge lo to pa nang ma hong pa to sang pe pa nang ma hong na sa nge to pa nang ma na na sa hong ten sa nge nang ma hong pa to yo hallelujah to pa nang ma bang na ko na hong ke Ifek pina to pa kan pwede mo lekang te hoken to pa patoy ke siya siya ni to pa le nate pula ke siya siya ni ito pa hoy nate kan pe ilong sim to pa ni na sum ke siya siya ni suwak tatangin na ito pa ho pi siya siya ni to pa o lungdam ing sini to pa o nong happy na hangin na hisyang atong yung ito pa nong happy na hangin na hisyang atong ito pa nang omlo hilesin to te hisyang atong pinong to pa nang manahoy luahi to pa nang mahoy luahi nang ma be phat ni na kilom he nang dam nang bang kwa da ke to ma nang se to hong pa to hallelujah to pa na hoy he na dam ya ne nang bang kwa da om lo hi to pa sang pe le lian pe na ke to pa le tung na ke pe to pa nang ma bu sum om chi ka te he to pa na na le oh na ba qua đang ôm lo e oh nang ba qua đang ôm lo hi oh nang ba qua đang ôm lo hi oh nang bang qua đang ôm lo he ô đang bang qua đằng ôm lâu hi ito pa ongit bang ongit kuwa ma đang ôm lo hi uten out ô đang bang qua đằng ôm lâu ito pa ongit na sang inalian zom lo he amen oh nang bang qua đang ôm lo hi oh nang bang qua đang ôm lo hi to pa nang ma ka hong nei khang manun lungdam luang to pa nang mai na to pa ko te na hong the hi to pa ko te pian ma nang wanin ko te inun tak zari kempe hong tel to pa nang ma na hiya ko te kong sabu chen na ong dong to pa nang ma na hiya to pa nang ma khenga ong ki ko te asang to pa nget na kempe apia to pa nang ma na hiya to pa nang ma kabel na la kabuk na hi achimi kempe te ahuai apan pi to pa nang ma na hi to pa kalung khamu jang ina to pa ko te i bel muan huai to pa nang ma be hi te nang ma hong lian sa kung to pa kom namun mun jet panun hitale to pa hi biak buk sung pan nang ma hong pa to yung to pa nang ma hong pa to na tate kempe ulung sim ngai so natin nang main ung pu apai la aton tungin nakamano mabagin nisiminto pa nang matunga lungdam na to nang maumpat zone na tateng hisakton tung tain. Jesu minto tunganin kong kya hito babasiano. Amen. Amen. Amen.